Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los thuam nyiaj los rau lawv tsaj ntawm lub LAB no yom. Ok, ces peb los mus thuam qhia peb pauv mais na. Hnub no pauv mais, kuv qhov pauv mais yuav los thuam yog 3 lab tawm. Los mus sau puab cov nus nyiaj no yom. Nuj, xib, huam, phav, xib phav, huam, hav, lab, ob, plaub, rau, xya. Nuj, xib, huam, phav, xib phav, huam, phav, lab. Cov nus nyiaj no tas no ces los mus rau rau ntawm qhov hais tias ntawm no na. Ok, rau tus lej uas nej thaum nej tab yom. Xawb cov no tag no ces yuav rau ob tug tom kawg los mus thiab na. Cov no nyiaj ces yuav tshuav li ntawm pab mas li ntawm 1 lab tawm. Tus no yog support kuv, support kuv teem los ua npav xwb na tus no. Tshuav ib tug thiab tab sis mas tus ntawd no ces kuv support ua los tau nyiaj tau ntau na tus ntawd na. Tus no ces yog support ua los yuav npav yom. Ces hnub no kuv pauv mais ces kuv thuam li no yom. Ok, kuv qhov pauv mais ces tus twg yog qhov no xam lev ces nws laib nkag li 3 lab tawm rau kuv na. Ok, ces ib chim xam lev li qhov ntawm no ces nws yuav nkag rau kuv los. Ib chim peb mam mus saib ua ke na. Kuv thuam thaum uas 9 moos 36 yom. Ok. Tam sim no ces nyiaj twb nkag rau hauv uas npas xis lawm na. Rov qab mus tshawb dua yom. Nyiaj nkag ces tam sim no ces nyiaj nkag rau saum no lawm na. Ok, los thaum uas tuaj thaum yog 4 moos pais 14 thiab 19 nas this os. Nyiaj nkag ces yeej tau zoo kawg li ne. Niaj hnub thuam xwb yom. Ib lub hlis thuam ib zaug, ib lub hlis thuam ib zaug li ntawm 3 lab 3 lab tej ntawd ne. Lub app ntawm no yeej ua tau zoo heev li os. Ua ntej uas nej yuav los mus paub txog lub app ntawm no no ces kuv mam li swb kom li nej phwj hais tias tau tiag tiag yom. Cov kuv tias phwj hais tias ua npav xov tooj yom, ces yog cov nyob rau ntawm no ntag. Rau qhov 85 phav tej no thiab rau qhov 5 xees tej no yom, cov kuv thuam los ua npav xov tooj yom. Ho hnub no ces laiv dai ntawm kuv ces kuv thuam yog 3 lab tawm no ne. Es leej twg ho xav ua thiab no los tib toj rau kuv yom. Kuv yeej xav maj yuav qhia koj kom tau zoo tib yam nkaus li ntawd ne.